ngasi kalengi tareni panba tangkun go humdoi tha mari lisingani kun go taru ing sagol se numit asigoi ba rasifal miyam da paudam jari a bone lokhat sabam bes rasigi fal mingchat tan ma mathang chaba arang ra loksin basu yaba ningmada su thungada ba numini yena ba wanom thonom di matang sakiroi leisa pakhang yuna laibak lei thoni polam lei higo bris rasigi fal ningma ma pasana thopang bangam jagani haitoi si thoina nasak naran sakut han bajungam gani miyam na su pam nei mitom na di tathi leisa pakhang yuna laibak phagani thoni polam lei higo mithun rasigi fal nasak naran sakut pa laibak phaba khuchau thabagi su kana ba phangada banumini thangin khrabadi handok lanu pharani irang dadi tawbana leisa pakhang yuna laibak phaba wat kani thoni polam lei angouba che karkara sigi fal hai singbata natana thona phudokna thoram pangada banumini kanana sulak sabangam loi khudong chaba lahu charang narabadi mangjagani leisa pakhang yuna kai khumnabi gani thoni polam lei angouba sango mathanga lokha chaba singara sigi ful sel thum natraga oijaba tan bada soidana mai pakani loksing tan sinba madi arapa chapasu kana jagani miwa laurabadi langda thugani leisa pakhang yona ningba thungani thoni polam lei higo kanyara sigi ful nasak naran chakut kani afaba thabakta migi mating phangani ningma mapa sagani napalna mangoina rabadi mikha ponba yana lei leisa pakhang yona mari phari thoni polam lei sini angangba tulara sigufal imung manungi wa tawa kana jagani asaw ba amadi thona phudokpa mi na thagat nagani nolukpati kawgun naitom wa tukun leisa pakhang yona ningba thungba wagani thoni polam lei sini angangba brisik sigufal naitom mamang thana thopanganu yamna cheksingadaba numini hakchang nungaiba wali khangba kallu asawba tungoina saphagani leisa pakhang yona matam hawon ko thoni polam lei napu kismis dhanura sigi fal ningba soidana thungani singnaganu pausu nungaiba tajagani marupki pauktak kanagani wakhan tanadabasu tana thokpa yaragani leisa pakhang yona laibak phagani thoni polam lei napu kismis makara sigi fal misang leirani nachana nai chakutkani miyamga mari phagatkani ai mangai re khana satlabadi mikok thongbadi sungam ngamloi leisa pakhang yona nungsibana chali thoni polam lei sini angangba kumbra sigi fal matam mangbane hendana ba hanadai palakpana tan anoba thabak paigana ngakpa ngamloidaba wa ngangbana naralda tainagani kawunu leisa pakhang yona phongdokpa matang chadi thoni polam leya sangba kismis aroi boina lokhat saba minara sigi fal yaka yengna chatpa tungda misang oirkadaba mida mating pangthokpa amadi miyamna yadaba tawdabana khwaidagi asingba khongthang leisa pakhang yona matam mangani thoni polam leinapu kismis thoni polam sing asi isana ningjaba laida soidan ba kikatpi mahi soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oibara sifal khwai punang pu losilakpada rajan khumukchamna amuka hanna khurum jari